Vlogovi, skečevi, svega tu ima. Bake, bake, bake. Dođi na vrati kad bake snima. Bake, bake, bake. Hoću da čujem glas osim bake. Nebitno ko si, dobro došao si, brate. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na novi video na mom kanalu. Danas ćemo da radimo novu reakciju i to reakciju na Rumi, to je fastest rap ever. To znači najbrži rap za uvijek, od uvijek. Ali prije samog videa veliki pozdrav za Edina Mušića koji me zapratio na Instagram, ali ti puno Edine. A vama želim da se zahvalim jednostavno na 40.000 subscribera jer bukvalno kanal prebrzo raste i u zadnjih par dana eksplodirali smo bukvalno, tako da hvala svima koji me podržavate. I ostavite like na ovaj video i normalno pretplatite se na moj kanal. Što se tiče like goala, hajmo probati 3000 lajkova za ovaj video, mada ne znam koliko je to moguće. Tako da eto, ostavite like i ko želi pozdrav u sljedećem videu, jednostavno followujte me na Instagram. Tu je video i idemo da ga pogledamo. Kreći. I'm here to kidnap Eminem from the candy aisle. Spit my flow so sick, then he'll need my bile. I'll devour him and his gang, nom nom style. Još i polako. People envy my rhymes, as they should. But I also excel at making women feel good. They call me Blackbeard, back in the hood. Cause I look like a pirate with my third legs that wood. I'm gonna be bigger than anything, anyone, anywhere. That is why I need to become a billionaire. Buy all the ice cream and know I won't freaking shake. Gonna become the heaviest beyond compare. Morgan Sparrow, I crush him, make sure Oh my god. Speed it up because time is ticking. I'm already lit for some fire stick licking. This should be impossible. Get on your knees and idolize my lips. I'm moving faster than you're breaking. Even analyze. What the fuck? Heteronormative, sorry, I apologize. I don't want to wake up when I'm 65 and realize that even if I succeed, I just telling people lies. So I just want to tell you all that what you're seeing with your eyes is altered and split up and press on the internet, guys. Pošto ja ne znam nijednu rap pjesmu, znam svoj intro, moj intro je neki, ajmo reći rap, tako da idemo probati ja najbrže što mogu da odrepujem svoj intro. Logovi skrećevi svega tu ima bake bake bake, do jednog vrata kako snima bake bake bake, hoću da čujem glasu bake bake, nebitno ko si, dobrodošao si brate. Nisam baš siguran da sam pravilno svoj intro odrepuo, ali... To je bilo to se tiče ovog videa, ako ste uživali ostavite like, pretplatite se dole na moj kanal ako već niste. Ja te vidim sljedeći put, lijep pozdrav svima i čao!